Li aliyekî din bîner nija piştî ku hikûmeta demkî buhayê genim diyar kir ku serê tonekê wekî 330 dolarên Amerîkî û him jî 46,000 leyreyên Sûrî diyar kiriye, nerazîbûnên mezin li Sûriyê derketine welê. Li Reqa, Hema, Dêre Zor, Tilbirakê cotkar her li qadan in. Xwepêşandanên mezin li dar dixînin û vê biryarê şermezar dikin û red dikin. Dibêjin ev hikûmet tevî hemû biryarên xwe yên ku derbarê aboriyê de derdixe raste rast dijminatiyê bi gel re dike. Bi gotina em dixwazin wezîrê aboriyê îstîfa bike, xelk û cotkarên Reqayê di roja duyemîn de dadikevin xwepêşandanê. Hêrs û nerazîbûna wan ji ber buhayê genim e. Çimkî hikûmeta demkî her tonekî genim bi 46,000 lêre Sûrî ango 330 dolarên Emrîkî diyar kiriye. Li ber deriyê parêzgehê bi dengekî bilind bang dikin û hişyariya destpêkirina şoreşa birçîbûnê didin hikûmeta demkî ya Sûriyê. Xelk hişyariyê didin û çarenûsa Beşar el Esed tîne bîra hikûmeta demkî ku bila hêrsa wan neteqe. بشار اسد قاتلنا الطيران وكيماوي وكله وصمدنا احمد الشرع ما لا كيماوي هسه ولا طيران ولا كل شيء احنا ما نهدد تهديد يا احمد الشرع انتبه انتبه يا احمد الشرع صمام الامان الجزيره يا احمد الشرع والله العظيم اذا فلت صمام الامان والله لا. Cotkarên Hemayê, ev biryara hikûmetê ya buhayê genim û yên derheqê rewşa aboriyê de wekî dijminatiya li hemberî gel bi nav kir. انتم ماكم ماكم جايين للشعب نهائيا الشعب عانى بكل ما يعاني من الصعوبات الشعب ما عاد عنده نفوذ خالص الشعب انتم المسؤولين انتم وين وين عيونكم وين لا لا عيون لا اذن تسمع شو هاد يعني ليه الشعب بده يضل ساكت. Li Tilbirakê jî helwestekî tund derket ku eger ev biryar wekî xwe bimîne dê genimê xwe nedin hikûmetê. ما راح مزارع يورد منا لون الكيس على الدولة لهالتسعيرة هاي تبيع طونين حنطة تجيب بان كماوي تبيع طونين 3 طن حنطة تجيب.